skórki. Noś ty wygodna. Ruda Śląsk to na pewno nie. Bo gaz już chyba nie... Nie wiem, czy gaz już się nie zmniejszy bodaj. Idzie, jest. Jest dwóch. Kurwa. Jeden za jednym drzewem, drugi za drugim. Przejebane. Oni cię zajdą, musisz wyjść na nich, wiesz? Czekaj, który wyleci pierwszy do mnie? Z prawej czy z lewej? O, jaki stres. Jedna i druga. Wyjdź na tego, no już wiesz. Jedź na Dostał. całość. Dostał. Jedź na całość. Jest zabity, jeden został. No to był po lewej. Pa, nie tego, to dopiero widzę na streamie, że... No, my mamy opóźnienie. Kurwa, granat. Dobra, jolo. Jest, wygrałem. Yeah, O, brawo! Dobrze, że zostałem, kurde. Kurde, a ja nie, fucking Ja też wyszedłem. Słabo. Klap. do dupy z takim desantem! No właśnie. A to wiedział, kurde, żeby włączyć nagrywanie. Fucking shit! Jo to czuł. Zobacz, Ja kurde, włącz wyszedłem z meczu, nagrywanie. bo myślałem, że wszyscy już padli. Co oni nie? tu mieli? 300 milionów amunicji, apteczek, bluza z czegoś tam. Może z Twitcha? Może z Twitcha. To z Twitcha droga chyba Wszystko jest. zdobyczne. Pięknie, mistrzu, wygrałem. To było dobre zwycięstwo w sumie. Szczególnie, że samotne. Sam na 10. A ja nikogo nie ma, ale ja się odruchowo i tak kryję za drzewami jeszcze. No to nie wiem, Salwa to się honorowa. Chyba skończę jak zginiesz chyba, nie? Chyba dopiero. Tak. Kurna, a mogłem No, zostać. padłem, dobra. Your rewards A. Dostałem czerwoną skrzynkę. Ło, 50 zł donate'u. No ty gadasz! I dostałem airdrop ticketa jednego. To następny raz możemy sobie zrzucić airdropa.